Tayib. Pvala ngasi harumwa ye Durrat an-Nasihin. Djana rika usoma pvala riwaswili ngasi harumwa mwango wahe dhulma. Halafu ngaridjo urenga pvanu Zubdatul Wa'idhin. Ambona hao. Pvo dju mbapvi. Ha, pvo dju. اعلم أيها العزيز. Ngamziono? Ali Mohamed mziono? Yapvo tsiredjea kabla rika risomo aya tsaila. Ha? Mziono hao? Bo mwandzani wangu. ما قلنا لك. Izo ikao sisi ndo ruhambiao. Na ndo ka sisi karisuwaremea miwango. من غير ضرورة, pvwatsina ka ngawe na ndrongoo za husonga, ndrongoo zilo nécessaire, ظلمة. Iyo dhulma. Yapvo ngo ndo wadjitria harumwa hidza. ظلمة. واقتراف, na hwenda watume maasiya, maasi. فإن المشي, ba hula hwenda he mindru, hosoni mwa wala wandru wa kifaume. تواضع, yapvo ngo nyekeyo, وإكرام لهم, na utukuza wala wafaume. Yapvo ngo nyekeyo, tsi bahi ngo ndo watukuzo. وقد أمر الله تبارك وتعالى, na alhali Mnyezi Mngu mtukufu haamrisha. وقد أمر, na alhali haamrisha Allahu Mnyezi Mngu Taala mtukufu, بالإعراض عنهم, ukaya mndru ya walawe, mndru ya wapve dingo, uvundjize, utsido watsengeleya wafaume. Utsido watsengeleya. Mnyezi Mngu haamrisha, ka utsido watsengeleya, utsido waka karibu. بقوله تعالى. He aya ya Mnyezi Mngu mtukufu yayamba harumwa Qur'an. He kaulu ya Mnyezi Mngu mtukufu yarisomeyayo, hau risomesa ze ndrongoo zinu, oharumwa Qur'an. E Mnyezi Mngu hamba, harumwa Surati An-Najm, wo msitiri wa 29, Mngu ngwambo ka, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. فأعرض, pva dingo, na ndo kavundjiza. عمن تولى, wala wandru ikao wapva dingo, عن ذكرنا, na uritwayi. E aghlabu wandru wa kifaume, ikao wasa wakantsi harumwa zile za kifaume zila, wo kwado tsaha Mungu. Wo kwari Mungu. Wahangalia ze rai zahao, ne ze akili zahao, ne dunia pvo yahafilisha, hata wo kwado tsaha uka pvanu Mungu nguniwono, hau pvanu Mungu nguishiyo, hau, etso amba pvanu mi nde udécider. Bae, mi nde udécider. Bae Mnyezi Mngu hakawarongoza ndro, hamba ka فأعرض, pva dingo, walawe. عمن تولى, wala wandru ikao waripva dingo, عن ذكرنا, na uritwayi na uresheleya. Ka Mnyezi Mngu kangurongowo, ye urumia e kalima jamu, pluriel. Ye udjitsanganya, ye kamba mimi, sha yo hamba sisi. Ye urumia mu yahe jamu, yahe pluriel. Eshiyo. عمن تولى عن ذكرنا. Eshiyo. Sha kadjamba عن ذكري. Eshiyo. ولم يرد, kapvatsi za waghafilisha, إلا الحياة الدنيا. Itso ndo uhayati wa dunia. Wala wafaume, kapvatsi ndrongoo za waghafilisha, katsi ndo uhayati wa dunia. Yahe hunu, yase hunu, leo ndayiho, leo ndjao. Hafiliha, za muhafilisha nde dunia. وهو, ngwambo inu, تكثير, unu windji, لسوادهم, haula ufaume wahao. Namwangalie mo iyo mndru atsudjo ifasiri naye. Ba pvanu pvaheya sawadi ya udu. Harumwa lugha ya Kiarabu. Waheya sawad, sud, ya udu. Sha inu sawad, inu sudadi. Unufa unu. Sudadi. Ishiyo. Apvo nge baada nguo nge rongozao wafaume wendji amba sawadihim. Namwone preuve tsi atamba him. Ha? Sawadihim. Haula ufaume wahao. Wa i'anatun lahum, na uwasaidia, ha? Eka leo inu wewe, ngonyekeyo, na uwatsengelea, na uwatukuza, yapvo ngofanyo windji wa hwendjeza ula ufaume wahao, wa i'anatin lahum, na uwasaidia, ala dhulmihim, odjumwa ila dhulma ikao ndo waifanyiyao o wanadamu. Wa in kana dhalika lisabab, wa in kana dhalika lisababi talabi malihim, fahuwa sa'yun ila haram. Wa in kana, ihikaya dhalika zinu woyi yafanyao. Na ndo nda wado mreme mwangu mfaume. Na unyekea usoni mwahe. Na handza udo mtukuza. We mheza daraji, we mvumiza. Eka izo zontsi pia ngaziparahanao lisabab, ha sababu talab malihim. Hautsaha mikatrio, uhundrana na mbaiza maaribu na wala wafaume wado hunika mba hindru, nenda mbao malihim, ndeze mali. Eka zinu zontsi pia sha tsonga wanyekeya, utukuza we mfaume, wenda mremo mwangu haini wakati, na wenda we, ha? We mhuza harimwa marengwe, ha? Hwandza udo hundra mba hindru, fahuwa sa'yun, yapvo ngwamboka, yapvo ngawo harimwa mwendo, ila haram. Wa ndrongoo za haram. Yapvo ngawo harimwa haram. Yapvo ngawo harimwa haram. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, na hakika Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harisomesa harimwa hadisi ngwamba ukaya, من تواضع, emndru ikao hanyekeya. Mndru ikao hanyese, hanyamilia, hanyekeya, tawadha ni mndru ikao hadjivundzuvundzu, hadjirende mndru tsi hindru. Ha? لغني, ha mndru ulo na mba hindru, غني mndru tajiri. لغناه, ha sibabu yaho utajiri wahahe. Ha? Hudjirende mndru mdhalilifu, hudjirende mndru tsi hindru, nyekeya, haina mndru ngo hambia, "Ewa Allah kwezi, ewa Allah kwezi, kwezi, kwezi." Ha? E namna iyo, zila pia ngofanyo, ha sibabu yaho utajiri wahahe. ذهب ثلث دينه. Yapvo hasaha hatowa le funvu la raru lahe dini yahahe. ذهب, yapvo hasaha hatowa, halatsa, ثلث, le funvu la raru دينه, lahe dini yahahe. هذا في غني صالح. Zinu, rahaba zinu, wendo la tajiri ikao ye swalihi, ye mndru mwema. Ha? We tajiri mndru mwema Isilamu, eka wewe Isilamu ama ndaye hwende humnyamilia, yapvo ulatsa. فما ظنك. Ehe. E baada yaka wende tajiri mndru Isilamu mwema. فما ظنك, engo dhwanidje, لغني ظالم. E tajiri dhalim. Ha? We yaka wende Isilamu hama ndawe. Halafu wasawalatsa le funvu la raru lahe dini yahaho. Eba apvo ye dhwalimu, ngodjo kaufanya. وإنما قال ذلك. Na e mwinyi utunga hamba akaufasiri zinu e namna inu, وإنما, na hakika قال ذلك. Hamba e makalima yanu e mwinyi utunga, لأن بقلبه ولسانه ونفسه، فإذا تواضع لغني بنفسه ولسانه. Ha? وإنما قال لذلك لأن بقلبه. Djau hao. لأن المرء بقلبه. Aha. Hunu hangu hana ntolea. Eho ndio hali yo. وإن المرء. Ha. Yumkiniha. وإن المرء. Yeho hao ndio hali yo. لأن المرء. Au kaya mwanadamu, eshimuhimisao kaye mwanadamu, بقلبه, ngayandisao e roho yahahe. Mwanadamu, sha tsu ngambwa kaye mwanadamu, ngwandisiziwa he roho. Ngayandisao e montsi nde roho. ولسانه, no ulime wahahe, ونفسه, ne dhati yahahe. Mwanadamu, hoka ye mwanadamu, nde roho, no ulime, ne nafsi, ne dhati yahahe. فإذا تواضع, apvo nge apvo eka hunyekeya. لغني, udjivundzuvundzu udjirende mndru mdhalilifu. لغني, hasa ha mndru ikao nge tajiri, ha? بنفسه, he nafsi yahahe. ولسانه, no ulime, ذهب ثلثا. Ngamwonao ka apvaha ngarudjuko kause tafsiri. Ha? ذهب, yapvo ngopotelewa, ثلثا, ne le funvu la pvili, دينه, lahe dini. Pvanu ngapvo thuluth. Thuluth, ilo nde le funvu la raru. Sha rangu ye the idjuha, ثلثا, yawo mafunvu mayili. Yo muthanna, harumwa lugha ya kiarabu. Shizungu swamba yo duel. Ha? ثلثا, yaani, hupotelewa ni mafunvu mayili, yalawa harumwa mafunvu mararu. Yo nde maana ya ثلثا. Harumwa wiratha nde hali iyo. Meshiyo, ثلثا, yanu mafunvu mararu yantswa pvanu, halafu ridja ritowe mafunvu mayili, yalawa harumwa mafunvu mararu. Yo nde maana ramba ukaya ثلثا. Relewa? Sha ila handani, ya handani hatso amba ka ثلث دينه. Nde mafunvu mararu. طيب. فلو اعتقد فضله بقلبه كما تواضع له بلسانه ونفسه ذهب دينه كله. يا سبحان الله. Ngwambo ka فلو اعتقد, eka uwakinisha ndrongoo, eka hawakinisha. Ha? فضله, esheo sha ola mfaume, hau ola tajiri. بقلبه, he roho yahahe. كما تواضع له, hama nde heli ikao, hende hanyekeya hosoni mwahe. بلسانه, ho ulime. ونفسه, ne dhati yahahe. ذهب دينه كله. Yapvo ahuze dini yahe pia. Yapvo bahi. Katsina bahi. Ngamwona wo udziro ulio apvo sha Bakri. Ha? Yapvo katsina, yapvo adjangamiza. Apvo nge, yo tsi ndjema harumwa Usilamu. Omndru ndo enda ifwariya wandru walo na mbahindru. Rangu tajiri, hata ridjo hundra mfaume. Neka ramba mfaume, apvo tsi mfaume hama Azali yao. Nde ni mndru ulo na washiri sha ufaume. Eka mera, eka gouverneur, eka préfet, eka. Nde ni mndru ulo na hiri sha kifaume. Mndru kado mtsengeleya, mndru emfwariya. Harumwa Usilamu. Haram. Haram. Au kapvo ngondo adjipvwesheo. Ngondo adjirende mndru tsi hindru. Na apvo ngondo ahundra harumwa maaswi. Au kaina mba hindru djoka ula apvo ngotsola dhuluma, tsola haramu, ngotsola. Eka tsi mfaume, sha mndru mwa mdjini bali, na mba hindru. Pvo uishiyao. Bala rizamba pvanu. Ukabaishi, pvo ronao ye swale, ye mndru mwema, wamba utsi mtsengelee, karidjadjwa mbe dhwalimu, bala rizisoma pvanu. Bale swalihi yakavumbulwa bala, ola tsi swalihi Abudu Swalihi. Ola tsi mze Mmadi Swalihi. Ola swalihi, ola mndru mwema. Mndru ikao hadungu ye dini ya Usilamu, ngono, nge mndru mwema, wandru pia ho mdjini ngwamnikao swifa ndjema ka, oyi mndru mwema. Sha baada nge tajiri, utsido mtsengelea umtsaha. Ba toujours ngotsodjo dwamba bala ngomfwariyo. Wende mwema, yapvo karidjadjwa be dhwalimu. طيب. وعلى الجملة فحركاتك وسكناتك بأعضائك محصورة عليك، محصورة عليك. فلا تحرك شيئا منها في معصية الله. Amwishiao, amuka. وعلى الجملة, eka ngarangaliyao ye ebila. Eka ramba jumla, yo nde total. وعلى الجملة, eka pvanga ngarijumlisao e makalima rayamba rangu ndo mwandoni hula hata hudja. فحركاتك, e midiso yahaho bo mndru, وسكناتك, ne mituliyo yahaho, بأعضائك, ulawana ne ziungo zahaho, محصورة, ngazihafadhwiwao. Ngapvo malaika watsingo uhafadhwi, wandziha. Wishiyo. فلا تحرك شيئا. فلا تحرك. Apvo nge utsidise. شيئا. Mbapvi منها. Ulawana na zila ziungo zahaho. في معصية الله. Harumwa wasi Mnyezi Mungu. Utsidjihundre, eziungo zahaho kangazidisao, harumwa ndrongoo za wasi Mnyezi Mungu. واستعملها, ngandzao uzirumie. Zila ziungo zahaho, haina mouvement udjoka ufanya. Sha ngandzao ike mouvement, au ka harakati izo mouvement. Haina واستعملها, ngandzao urumie zila ziungo zahaho, في طاعة الله, hau twaa Mnyezi Mungu. Ngandzao utwaa Mnyezi Mungu. واعلم, djua أنك, uka wewe bo mndru, إن قصرت, eka ngopvunguo, في المراقبة, emitrundo yahaho, murakaba iho utrunda. يرجع وباله, yapvo ngapvwadjo redjeye mabaya, أي عقابه, na nde shari sha Mnyezi Mungu, ngashidjo uredjei, ngashidjo huredjei. Eka leo inu, kutsutrunda, sha ngodharau. Au ke mana إن قصرت, ani iho udharau. Ha? Ani ngopvunguo. في المراقبة, emitrundo ya udjitrunda, يرجع وباله. Ono, yapvo ngodjo hondrana ne emabaya ya Mnyezi Mungu, أي عقابه, na ndo umani wa Mnyezi Mungu. Ngaudjo huredjei. وإن ثمرت فإليك تعود ثمرته. وإن ثمرت. Eka leo inu emana ثمرت, pvanu emana asli ya ثمر, izo fruit, sha pvanu ngwambo ka eka utumia. Ono, ani huwala mri mwema. Nde mana hapvo. Ha? وإن ثمرت, eka uhantsi huwala mri mwema. فإليك, apvo nge ngeidjo hulazimu wewe, hau ngeidjo, فإليك تعود. Apvo ngeidjo uredjei wawe dju, ثمرته, emarunda ya ula mri mwema ikao ndo wauwala. Yapvo relewa hao. Mwelewe hele mwe haja. وإن ثمرت. Eka uhantsi mbeu ndjema, nani uwala mri mwema. فإليك تعود. Apvo ngeidjo uredjei haho dju, ثمرته, ye marunda yaho mri ula wauwala. وثوابه, nana ze thawabu. والله غني عنك. Na Mnyezi Mungu wo nde mwenye utoshelezi za haina ndrongoo zontsi pia. Sha tsi mwanadamu. Mnyezi Mungu wo nde mwenye utoshelezi za haina ndrongoo. وعن عملك. Nana Mnyezi Mungu nde mwenye uhulipvia ze amali zaho wafanya. Nde mana hulamba ukaya, ngodjo hondrana تعود إليك ثمرته وثوابه. Au ka ze thawabu izo Mnyezi Mungu nde uniko. وإنما كل نفس بما اكتسبت رهين. وإنما, sha hakika, كل نفس, haina nafsi, haina roho ya mwanadamu, au haina mndru, بما اكتسبت, ha lila tumwa ikao ndo yatumia e akhira yahahe, رهينة, iyo ndo rahani yaitria. Haina namna watuma hunu duniani, iyo ndo rahani wadjesheya. Nde mana pvakaya, وإنما كل نفس, haina nafsi, haina mwanadamu, بما اكتسبت, haina yatuma, ha? رهينة, yapvo iyo ndo rahani yadjesheya. Haina mba ndrongoo ndjema rafanya hunu duniani, yapvo iyo rahani radjesheya. وإياك أن تقول. Ndo trawa, emana وإياك djipvuwe, kahule. Nde mana, وإياك kahule mba, tsena ukahule, ha? أن تقول wewe hodo hamba uka, إن الله كريم رحيم. Izo si hwamba haina wakati, Mnyezi Mungu ye Ghafuru Rahim. Trawe mo iyo, mwambo وإياك, djipvuwe. أن تقول hodo hamba uka, إن الله, hakika Mnyezi Mungu كريم, ye Karimu. Mnyezi Mungu ye Karimu, رحيم, yena irumbi. Yaghfiru dhunuba. Ha? Ye usamihi, yaghfiru, ye usamihi, dhunubul usat. E madhambi ya wandru ikao wafanya maasi. Ha? Fa inna hadhihi, au kaya yinu kalimatun, fa inna hadhihi, baki ke kalima yinu, ho amba ka Mnyezi Mungu Ghafurur Rahim, Mnyezi Mungu ye usamihi, Mnyezi Mungu ye Karimu. Basi ngwambo fa inna hadhihi, e kalima yinu, kalimatu haqqun, yo kalima ya kweli. E kalima uyo, yo ya kweli. Ha? La yajuzu an yuradu biha, ha? La yajuzu an yuradu biha batilun. La yajuzu. Sha yo kejuzu an yuradu, ho kusudia, biha, he kalima yinu, batilun, ndrongoo itso za ubatwalifu. Eka leo ngwambo ka Mnyezi Mungu ye Karimu, Mnyezi Mungu ye Rahimu, sha utsi ipvehe harumwa ndrongoo za batwala, sha ipvehe harumwa ndrongoo za kheri. Ha. وصاحب هذا القول إذا لم يقل هذا في حقيقة حاله مكلب في الحماقة. Ngwambo wa swahibu hadha alqawl, wa swahibu, ne mwinyi hadha alqawl, wa he kalima yinu ndo urongoa ka Mnyezi Mungu ye Karimu, Mnyezi Mungu ye Rahimu. Idha lam yakul hadha, eka katsuambe kalima yinu, min haqiqatin, ha uthibitifu wa ukweli, ha? Haluhu muqallabun, ye hali yahahe Mnyezi Mungu ye huihauwa. Ha? Mulaqab hau. Haluhu, ye hali yahahe, mulaqabun, ye ufumbisiwa, ye ufumbwa. Ha? Ye uhaulwa isimu. Ha? Mulaqabu, ani ngunikwa isimu ni ndrwadji tsonda ila mbaba hahe na mdzadze wahe wamnika. Ha? Ngwamnika, ngunikiwa isimu ni ndrwadji usoma Mnyezi Mungu. Idha lam yakul hadha, eka katsuamba ze ndrongoo zinu, min haqiqatin, ha ukweli, haluhu, apvo nge hali yahe mndru uwo, mulaqabun, ye ufumbwa, bil hamaka, chui. Nudjua chui, djindru daba. Ha, sho shingazidja, yake Ibrahima udjue isimu, djindru mze ula chui, la chui. Ha. Ani mndru tsudjue zamba. Mulaqabun, ye ufumbwa, bil hamaka, uchui, ulaba. Ha? Bitakibi, hapvo ikao ngupvo dingo, ha, za amri Rasulullah, za mtrume. Takibi, ani ngupvo dingo, ha, za amri Rasulullah, za mtrume swallallahu alaihi wasallam. Haithu qal, ho wakati mtrume yamba ka, al-kayyisu man dana nafsuhu, ha? Wa amila bima ba'da al-maut, lima ba'da al-maut. Wal ahmaku man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Yo nde hele hadithi yahadja. Ha? Sha itsi nde hele yandziwa pvanu. Sha nde hele hadithi yahadja. Yapvo pvanu ngaridjo uka udja hele yandziwa pvanu. Mtrume hamba ukaya, yani, ye mana ye bwana ula yambwa ka lila bwembwe, lila chui, lila daba hindri. Ndapvo ya ukaya, halatse hadithi ya mtrume. Ye mtrume hamba ka al-kayyisu. Ye mana al-kayyisu hindri? Ay al-akil. Ngono ka haifasiri shiarabu, haina pvahanu hadjamba ka ay, ye mana ay, yo hama maana. Ye mana ya pvanu, ye mana ya al-kayyisu, ay al-akil, ye mwendza akili, al-hadhiq, ikao ye mrambuzi. Mndru mwendza akili mrambuzi, man dana nafsahu, nde mndru ikao hadjidhalilisha e roho yahahe. Hadjirende mtiti. Ha? Man dana nafsahu, ay dhalla, ndo ula mndru ikao hadjidhili, hadjirende mndru mtiti e roho yahahe. Wa amila, hafanya amali, lima ba'da al-maut, ikao ngazidjoka humfayi eka hasa hafu. Wa amila, hafanya amali zidjoka humfayi, lima ba'da al-maut. Ha? Wa amila, harumishiha lima, Ha amali ikao ngazidjo mfai baada al-maut, baada hafa. Isho nde shingazidja swafi. Ha? Wa amila, hafanya. Ha? Lima, amali ikao ngazidjo mfai baada al-mauti, baada ya ho hufa. Yapvo pvamwelewa hao? Haya. Wal ahmaku. Ye bwembwe, le chui, inde ila kalima ila raya bahula, ha? Ngamwesheleao, ukaye ufumbwa bil hamaka, uchui, tsaino. Wal ahmaku, ye chui, le daba, man ittaba hawahu, nde mdru ikao hadundziza nafsahu, ye nafsi yahahe, hawaha, ye matamani yahe nafsi. Haina ndrongo ye roho yandzao, haya, ya Allah. Ye roho yamba, djuha pvanu wende pvala, haya. Djuha wende wareme mwango wa ola, haya. Ye mzade ola ye upviaza, haya. Ye pvala ola, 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 haya. Haina ndrongo ye roho yahamba etso twe. Basi uwo ilo chui. Ha. Wal ahmak, ye bwembwe, ani ye daba chui, man atba, nde mdru adundziza, nafsahu, ye nafsi yahahe, hawaha, ye matamani ya roho. Ye mana hawaha pvanu, haifasiru ka shahawatiha, nde matamani. Watamanna, yarudia tamanio, yende mana mwaka ye daba, ye bwembwe. Ha, ye roho yimrohora, halafu ngudjo kautamani. Watamanna ala Allah, na hunu ngutamanio ha Mnyezi Mngu, al amani. Ha, ka Mnyezi Mngu hadja mrehemu. Ngwandzo rehemu nda na ngudjo, watutsimba idjungu djungu. Ha? Haina pvanu pva utsimba idjanga djanga ngotso hundre hapvo hari. Halafu ngwamba ka, Mnyezi Mngu Ghafuru Rahim. Mnyezi Mngu wa karimu. Ha. Mnyezi Mngu wa karimu. Urantsi utsidwe nangalia, baba nutsi hana wana dua tsao. Hamdjo wasoma, hamdjo pvangulwe madhambi pia. Nyido ishiya za habari izo hao. Ngapvo wandru ko, Sheikh Bakri, mi ndo ishiya ukaya. Ayi mtsidwe angalia zo rifanyao, baba nu sisi ngasina dua makhsusu. Ha, saba, Mtrume alayhi swalatu wassalam. Akauhima masihu yefanya ibada hata maharo yakauzimba. Maharo yakauzimba. Hata usiku ule mdrumshe wahe hamuzisa ka, ewe mdru ikao Mnyezi Mngu, ya Rasulallah, epvanu ngofanya namna inu za bari hindri. We mdru ko tsawe Mnyezi Mngu hausamihi madhambi yaho pia. Na Mtrume ngarudjuwa ka Mtrume kadja paro fanya madhambi. Ha? Sha Mnyezi Mngu hamba ka liyaghfiraka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bimaana ya ukaya, enge pvanu wo ufanya madhambi, madhambi yao Mnyezi Mngu hadjuwa pvanguwa rangu nde yatrenda hata ya mwiso. Hehe liwatwaye Mnyezi Mngu. Ila exemple, sha tsi uka pvala Mtrume haparo fanya madhambi, mitrume ne malaika wo maasumu, wo kwafanya madhambi. Basi, mdzadze Aisha hamwambia ka, ya Rasul, ziamba hapvi ze swala za masihu zinu, ba ngono tsawe mindru izimbe hata kutsushinda hata utsohima, heheli, mindru yazimba utaabiha. Nawe tsawe Mnyezi Mngu haupvesheya aya uka usa usamihiwa, kaba kutsina ndrongo usoni mwa Mnyezi Mngu za husu ndrongo za madhambi. Kutsina. He Mtrume hamba, afala akuna abdan mashkura. Ye baada ya izo zontsi pia nambiwazo, nge ntsishukuri. Ntsishukuri. Ha? Yarudi Mtrume harambia ka, haina mdru harumwa umma wahangu, nadosa naye ranyiradi, haina usiku, baishe nkado djana usiku. Yake djumotsa istighfar, baishe nkado djana, ba mimi, mi uranyiradi, haina usiku, kado djana. Na uwo katsina madhambi. Halafu leo ngoishiwa wandru wamba ka, pvanu ngasina dua makhsusu. Mtsidwe angalia zo rifanyao baba nu. Ha. Na mwangalie tu basha ngasi sisi, ngasina dua makhsusu, katsi swali raka mbili tsizo, na Mtrume hatsodjo zifanya. Zila ndrabo. Twayib, naritimize darasa. Zila ndrabo bwana ma, haina mdru yatuma mbi, ngudjo enda yazihundra iho. Apvo nge hunu ngwamboka watamanna, na hunu ngutamani, ala Allah, ha Mnyezi Mngu, al-amani, ka Mnyezi Mngu yamrehemu. Ayi raja, ngena twamaya ola mrenda nayi, bila amal, ka Mnyezi Mngu yamrehemu bila amal, basi nakafanya mba amal. Yeyo kiri, paro sha mndru yalipvwa mapesa, e fin du mois kadjafanya hazi. Yo mastaajabu. Badi wanu walipvwa RSA. No hata wao. Sha, hukaya mndru yatsendo usoni mwa Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu amnike thawabu naye kadjaparo fanya mba amali, wo bwembwe, wo ulaba. واعلم, ngandza udjuwe. أن قوله هذا, ukawo mrongoo unu uwo, ngamono ko mrongoo ngauremwao, mndru amba ka Mnyezi Mngu Ghafuru Rahim. Mnyezi Mngu we Karimu. Mngu ngudjo nisamihi. Omrongoo unu, يشبه, unu ngaufanihanao, قوله, omrongoo wamba ka, من يريد أن يصير فقيها. من, unu, omrongoo unu ngaufanihanao, يشبه, ngaufanihanao, au ngaufanisiwao, قوله, no mrongoo wamba ukaya, من يريد, ye mndru wandzo, أن يصير, yakaye فقيها عالما, mnashioni mdjizi, في علوم الدين, ulawana nezi ilimu zontsi pia, pvo ritsanganya ilimu zindji, في علوم الدين, ulawana nezi ilimu zahe dini, فاشتغل, ha? فاشتغل, yarudi yashughuliha بالباطل, na ndrongoo zatsudungana na zila ndrongoo zahe ilimu zahe dini. Yapvo, omrongoo ngaufanihanao ni namna iyo. Ha? Ya ukaya, mndru ngwandzo yake mnashioni mdjizi harumwa za ilimu zahe dini, na hunu katsushuhuliha na ndrongoo zahe dini. Sha ngushuhuliha na batwala. Haishiya mshogoro uremwa hoho, endre harumwa mshogoro. Ha? Hakiya ligarasisi hoho, endre hoho. Hakiya itwarabu hoho, endre hoho. Hakiya mgodro hoho, endre hoho. Na apvo ngwandzo yake mwalimu. Kekiri. Mwalimu ye uka shioni ado soma. Yela wo shioni yo nda kana ntsi zezo ado twaliya. Ye wangamizo wakati wahe pia harumwa utsosoma. Sha eka ngwandzo yake فقيها عالما. Halafu yadjishughulisa na ndrongoo za batwala. Yo kekiri. Apvo nge yo sawa nuwo, yamba ka Mnyezi Mngu ye Ghafuru Rahim. Ha? Na hunu nge djuma ufanya ndrongoo itso ndizo. Na apvo ngwambo ka Mnyezi Mngu ngudjo mrehemu. وكقول, yo sawa tsena, yo exemple ya pvili. وكقول, yo nge kao sawa tsena no mrongoo, من يريد مالا, wahe mndru ikao ngwandzo yake tajiri, ngwandzo yake tajiri, ha? فيترك الحرث, katswandza yalime. Katswandza yende ushungane nde yawale mna trindi. Ha? Au ka utajiri wa hale, uka ukantsi harumwa arudhi, wandru waka ulima, wevuna, wandru waka utsunga zinyama, wevuna, apvo nge leo, ngwandzo uke tajiri, no kutswandza ulime. Nge apvo ngudjo ka uka tajiri dje. Ha? Katsuhandza, من يريد مالا, le mndru ika ngwandzo yake tajiri, فيترك الحرث, ha? أو الحراثة, yarentsi ndrongoo za shungani, katswandza alime, katswandza, ha? والتجارة, katswandza afanye biashara. Ingodjo ka uka tajiri no katswandza afanye biashara, ha? والكسب, katswandza afanye hazi. Katswandza afanye hazi. Sha ngutsandza tsolala yake tajiri. Wo bwembwe. طيب. بداية الهداية. Ze kalima zinu ngizo harumwa eshiyo shambwao بداية الهداية, ikao shitungwa na al-Imam al-Ghazali. Apvo narikaze apvo omwango uhisa. Kwe Fatiha kwezi. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق لكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء لاما، نهضى بالخير وندفع كل شر. ربنا أصلح وكرام الرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر الستر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح. Bala raha kamdjandjibwe habari hadisi ila yahe Twaiba Lasmau, eka mkubali uka ridje rido fasiri Twaiba Lasmau ze mfumbili. Mana wo ndo usiku wa fundi Hasani, sha rangu fundi Hasani nge mwade. Na bala fundi Hasani haka ufanya tafsiri al-Qur'an. Yapvo tsidja tsitsaha ukaya nge lazimu eka ngedjo mkiniha, ridje rido fasiriya wandru ye Twaiba Lasmau, ba iyo ndo dua nkuu wandru wadungo huisoma inu wakati, wandru watsodjuwe maana hayo, ye Twaiba Lasmau. Halafu tsimwambia ni raka mdjandjibu. Yapvo. Ewa. Apvo ngaridjo andisa mfumbili nuka mwapvete, inshallah. Ila dua nkuu, ila Asmaullah al-Husna. Na bala wandru ngwatsungo isoma sha wandru wendji watsodjuwe maana hayo. Yo muhimu eka mndru ngusomo ndrongo mndru ngudjuwe maana.